bo tabuk motamuti block committee ni tola hwnkhe regional committee ebong ward committee tongnai. O ward committee ni tola hwnkhe primary committee. Je tini norok committee chongmani bwswk jona bo ponchayat o tini rwjakha, koita ponchayat o? Tini chwng o Lephunga amchaini chini omo tabuk Tipra Mothani assembly wise khe committee khajak tongo. Omo jehetu Mohanpur assembly ni under o, omoni Mohanpur assembly constituency khajakha. O constituency under o kaisa committee khajakha. O committee ni chwng president, vice president, secretary tei bibhinno adong chonglaikha tini. Tai omoni logi YTF, Youth Tipra Federation, tai TWF, Tipra Women's Federation, omo chonglaikha chwng. Phainai salo o committee no o area ni, o amchaini joto choba hwnwi chini Greater Tipraland je choba chwng khainai bwskangni salrogo, tai bubagrani dagimung bai joto songothonik samung o committee ni through twi no khaijaknai. Tini chwng oro Mohanpur Assembly Constituency tai Bamutia Assembly Constituency ni committee khalai. Kaisa ponchayat o khorok bwswkno tini khajakha chairman? Kaisa ponchayat o VC village committee o baksa jaga tin jona khai phano najakha, baksa jaga char jona khai phano najakha, omo area bujiwi chini leadership je agini simi je khai tongnai, bono romwi no chwng tini o committee o baksa jaga tin jon char jon khai phano dalai member ba bibhinno podo chwng chongwi rwlai. Koita ponchayat no tei tini khajakha? 10ta ponchayat. 10ta ponchayat. Hambai sir. WF ni observer wngwi phailaimani. Tamni hwnkhe chini bubagra chwngno chongwi rohoro. Oro chwng phaimani Wakhirai Tokhirai. Wakhi Nagar, Burjung Nagar. Burjung Nagar. Ni jaga na. Hwnkhe chwng oro TWF ni wngwi Mohanpur constitution ni wngwi bwrwirokno motha khana bagwi TWF block committee khana bagwi chwng oro phailaimani. Obo khe tini bwrwi motharokno bahai khe kharjakha? Oro committee? Committee to district committee tongo, block committee tongo. Tabuk khai block committee khanai president ek jona, vice president char jona, secretary choi jona, tei treasurer ek jon, tei member 17 jon. Bo bo ponchayat ni, bo bo thai ni? Mo koita ponchayat no tei tini khajakha? 12, koita, 11ta da? 14ta. Twi khajakha oro. Madam ni sinimung kisa rega di. Ani sinimung, ani mung Archana Debbarma, chwng bubagrani observer wngwi dagijagwi oro phaimani. Tei ani dol.